tōmua ko ngā rei a Papatuanuku. Ā, tua atu i tēnā, he ingoa anō mō te rerenga wairua i mua noa atu ko Te Pua Hinenuitepō. Ki tawhiti roa, ki te rerenga wairua, haere rā. Ōku kaumātua nei na āhua mataku ana ki tēnā mea te tapu, ā, i whakaarongia he, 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 he mākutu o he mea pērā, engari ehara. Ka heke ngā wairua i tērā wā, ā, ki te wai o Tāne, ki te wai o Rata, tae atu ki Rarora, ki Te Arawhata, ā, ki runga ake ko Te Aka. Ki te mate au, kotahi anō ara mōku, ko te ara wairua e mōhio nei au kei hea. Topa tika ki roto ki te rerenga wairua, ka hoki ki te kāinga.